Evo nas opet sa ulicama Beograda, opet se nalazimo kod Londona. Ovaj put je Idea London, jel? Sam i malo prebio. Međutim, imali smo priliku, evo vidite vi ovu spodobu, samo malo. Evo. Vidite vi ovo. Čovjek i oni tamo isto. Lepo su oni to sve smislili. Neka, čekaj. Čekaj, brate. Pederi prolazi. Šetnim Ustavni sud. Od Ustavnog suda. Gde je Ustavni sud? Je gore. Ne, nego dole, bro. Ispod vlade. I apelacijom. Odakle nam? Jeste, ja sam se... na kraju ništa, šta je bilo? Evo vidite, ovo ima i bacač nečega. Aha, on prska suzovac. Evo vidite. Šta sam nešto uradila? Kako se zove, prska suzovac. Kao što vidite, eto, imate priliku da vidite, to je ta tehnika koju posjeduje naša policija. Da, policijska brigada. Da. To je ta naša policijska brigada koja ne sme da ode na Kosovo. Imamo i ovdje. Što nas opkoljavaju? Prolazi. Nešto je rekao prolazi. Da vidimo ko prolazi. Neko treba da prođe. Svi? Neko je trebao da prođe i neko prolazi, ne znamo ko prolazi, zašto prolazi, zbog čega prolazi, ali neko definitivno prolazi. Dole, kao što vidimo, kreće autobus i prevoz se uspostavlja. Mislim da to nije do nas. A boga mi ni ovdje nije do nas, tako da ne znam. Jer idemo, Vidi se ove dve, jer idemo ili ne? Idemo. Ajde. Tebe čekam. Ajde ljudi, mi idemo prema hramu, evo videli ste ove spodobe koje ne smiju da odu na Kosovo. Živi bili, još jednom.